Ahora estamos en Cachoeira do Bom Jesús, en el loteamiento Jardín Nova Cachoeira. Para quienes aún no conocen, le contamos que es un loteamiento súper tranquilo. Miren la tranquilidad de esta cuadra. Estamos en Opus One, este emprendimiento que se va a entregar en el segundo semestre de 2025. Tenemos departamentos de 1 y de 2 dormitorios con financiamiento. El edificio va a contar con cochera, piscina, salón de fiestas y muchas comodidades más. Así que no dudes, mandame un mensaje privado que te envío más informaciones de este emprendimiento.